Gök la latdɛ ni thuɔ̱k ni cäŋ, kä rietkɛ dee kɛn cɔw ŋuɔ̱k. Lɛr in ci Kuoth ɛ ka̱mɛ ɛ jɛn dee kɔn naŋ gua̱a̱th in go̱o̱r Kuoth ɛmɔ. Duŋni ɣöö thuɔ̱k cɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci wä puɔ̱c, duɔ̱ɔ̱p mi bi kuany ti gɔw ciëëk thi̱n. Dueer riäŋ cakɛ pua̱t kä Kɛlbɛri, lɛ̈k raan jɛn ca jɛ cuɔth jɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mi go̱o̱rkɛ ni thuɔ̱k kä ruaadɛ thi̱n, ba kac jakä riaw. Bo̱o̱th mi puɔ̱ny gak la gërɛ kac, kä cɛ duɔ̱ɔ̱p mɛɛtdä puɔ̱ny ni wen. Rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bi go̱o̱k ka̱a̱cni pi̱i̱th thi̱n, kɛ ɣöö bi kɛn gɔy ɣɔaa ti jek bi kɛn naath mɛɛt, kacdiɛn in ca gul bɛ nɛy ti ŋuan pɛl, kä duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛn thi̱n ba thuk kɛr. Go̱o̱k ka̱a̱cni bi kɛn rɔ rony kɛ ti bum, kä bi kɛn rɔ lɛl ko̱o̱ŋ kɛn kɛ Kuoth cak. Bi kɛn gua̱a̱th in pal kɛn thi̱n la̱th wuɔ̱thni päämni, kä bi kɛn buay in tëëk kuay bɛl Kuoth thak. Kɛn nɛy tin cɔɔl rɔ̱diɛn kɛ bo̱o̱th naath, bi kɛn buɔ̱ɔ̱nɛ di̱i̱t ɛmɛ buɔth rɛy maac. Ɛn ka̱n ciɛ mi dee kɛn ɛmɛ luäŋ kɛ la̱t. Duŋni ɣöö jiök kɛn naath i̱ guɔ̱ɔ̱rɛ nɛy, bi nɛy mi ŋuäänä jɛn la̱t. Nɛy ti bi ŋuandiɛn cänikɛ luaaŋ, ba kɛ bo̱o̱th dup kacä ɛ cɔɔr. Bi kɛn Kuoth pal kä pal kɛn ria̱ŋ. Bi kɛn cu pua̱t kä ria̱ŋ in go̱o̱r kɛn ɛ. Duŋni ɣöö mi wä guut ben, bi lia̱a̱ puɔ̱nykiɛn nuäŋ. Bi kɛn cu riaw cänikɛ kac rɛy duɔ̱ɔ̱p in li̱w ti diaal thi̱n. Nɛy tin go̱o̱r nyin riäŋ ɛ ɣɔaa ɛmɛ, ci kɛn ɛ mal ɛ nhɔk i̱ bi Kuoth tiɛɛcdiɛn käp. Kä bɛ ŋot bä lar kɛnɛ i̱, guic min cä la̱t, cä ji̱ pal kä cä gatdu pal bä. Duŋni ɣöö kɛ cäŋ in wa lɛt wä ŋot, bɛ tin diaal tin te piny dëpdɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn lɛt cä tiɛɛc nɛɛni tin ciɛ guɔ̱ɔ̱r bi päl. Bɛ nɛy tin guur jɛ muth naŋ kɛ rɔ kɛɛl. A ɣöö ɛ duŋ Lucifer. Da̱a̱m ni kɛn ŋueny wal tin gɔw diaal kɛ nyinkɛ. Nɛy tin go̱o̱r kuak Lucifer, bi kɛn riɛk Lucifer nyuak kɛ jɛ kɛɛl ce̱tkɛ ruaam mi muɔ̱l. Tiɛɛdɛ rɔ kɛ go̱o̱k ka̱a̱cni tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kui̱ yɛn pi̱w tin nyuak yɛn kɛ kɛ kɛɛl. Guɛcɛ ni duɔ̱ɔ̱p Kuɔth in thuɔ̱k, kä bi Kuoth Nhial in thuɔ̱k rɔ nyuɔ̱th yɛ.